Şöyle sırt Daha üstü. kötü horluyor. Aynen öyle, evet. Sırt üstü çevir. Şimdi kaldır şöyle, dikelt. Dikelt. Yardım et anne, yardım et. Tamam. Şunları Orası koyalım, öyle ha. kalsın. Şimdi boynunu sola çevir kızım. Sola çevir boynunu. Ayağını da, sol ayağını da kaldırın bakalım. şunu. Kaldır sol ayağını. Kaldır, kaldır. Onu üstünden indir, çıkar, kaldır. Dur! İşte altın oran. Sustu. Bir dakika. Altın oranı bulduk. Bunu da şöyle koyduk muydu? Öbür türlü. Öbür türlü diyor birileri. Koy böyle. Sağduyun çok kuvvetli baba. Dur, öyle değil. Siz kimsiniz? Sağduyun geldi. Kızım, bu adamın ne işi var? Yardım ediyor ara ara. Susman lazım. İnanılmaz. Altın oran bu. Altın oran bu. Tamam. Peki ben böyle şimdi her gece kafasının altına yastık, ayağının altına zigon sehpa mı koyacağım bu adamın? Yani... Evet, hadi gidelim. Bir